Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Улатӑр тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта сӳтсе явнӑ ыйтусем район аталанӑвӗн тӗрлӗ енӗсене пырса тивеҫҫӗ. Уй-хирти тухӑҫа пуҫтарса илессинчен пуҫласа хула хӑтлӑхне хӑтлӑрах тӑвасси таранах. Ҫӗр ҫыннин ӗҫне пӗтӗмлетекенни туса илнӗ тыр-пулпа пахча-ҫимӗҫ тухӑҫлӑхӗ. Пӗрремӗш тӗлпулу KPI Агро тулли мар яваплӑ пӗрлӗхӗн уй-хирӗнче. Республика ертӳҫи хуҫалӑхра ҫурхи тулла пухса кӗртнипе кӑсӑкланчӗ. Кунта ҫавӑн пекех рапс, вир акса ӳстереҫҫӗ. Хуҫалӑх тилхепине тытса пыракан Виктор Журба ҫулсеренех ҫӗнӗ технологисем вӑя кӗртсе пынине пӗлтерчӗ. Ҫакӑ ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме, тухӑҫа тӑкаксемсӗр пухса илме пулӑшать. Тыр-пулӗ вара кӑҫал улатӑрсен чӑннипех те аван. Пӗр гектартан вӑтамран 30 центнертан кая мар тухать. KPI Агро пӗрлешӗвӗн уй-хирӗсенче 50 центнера яхӑн. Тепӗр ҫитӗнӳ нумай ҫул усӑ курмасӑр выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртни. Иртнӗ ҫул 1500 гектара тирпейлесе хута янӑ. Кӑҫал унта рапс ҫитӗнет. Ҫитес ҫул вара ҫак ҫӗрсене тӗш-тырӑ акма хатӗрлеҫҫӗ.